La Mauritius Council of Social Services, MACOSS, a procédé lundi 27 février à l'inauguration de ce Leadership Center for Civil Society Organization à Réduit Triangle, Moka. Était présent à cet événement sont Barlen Vayapouri, vice-président de la République, Étienne Sinatambou, ministre de la Sécurité sociale et de l'Environnement, et Alain Wong, ministre de l'Intégration sociale. Ces invités de marque ont tous salué le formidable travail abattu par Girish Bucktowonsing et son équipe, surtout pour avoir pu relever le défi qu'est de terminer le projet de construction de ce bâtiment. Il est bon de préciser que la construction de ce quartier général avait connu quelque temps de cela un temps d'arrêt, faute de moyens financiers. Il nous revient aussi que la situation financière de la MACOSS était aussi dans le rouge. Fort heureusement, Pravind Jugnauth, Premier ministre et ministre des Finances, est venu au secours de cette ONG en injectant de l'argent afin que le projet de construction de ce bâtiment puisse être mené à bon port. Ki nou finn ena, e personn pa okouran petet dan set sal, nou ti a trwa, zis mwa, sekreter Niven, ek Ashraf Kona, ki apel enn zour galpe, li al fer prezantasion, pa ti atann, tout lekip di minister prezan, PS, Senior Chief Executive, lekip di sekter prive prezan, nou ale, e se dan set reynion ki nou reponn tout le dout ki ti ena, e nou, mo realize ki mo konvink lotorite se zour la, e san sa capital budget la, ki finn donn nou, zame nou ti pou kapav fer sa konstriksion la. Non selman inn donn nou capital budget kan nou trouv nou fason de gestion finansie, non selman donn nou larzan pou, biensir, 10 milion pou konplete dan sa sesion la, ankor enn adisionel de 5 milion dan lot sesion pou al de lavan ek sa proze la. E nou met kom kloz tou depans pou fer apre ki ena bann proof of payment, e a se moman ke le depans fer avek QS, avek seki son responsab dan le Construction Committee, parmi mon ami Youven, parmi misie Raouf Bendon, parmi tout lekip ki la, mo kapav enimer zot non, zot merit osi enn gran bravo. Me fer tou sela, nou fer avek leker, nou bizin burn the midnight oil. Ti ena enn dimoun, li ti avek mwa, fini bien tar lakaz, pans bann fason kouma pou kapav fer li, li kontab de formasion. Avek li, ma konesans de gestion de MBA, trouv bann solision dan bann deadlock, real diskite, revini, pou reisir sa proze la, a ete Dana Chetlen ki mo felisite. Souligner que la MACOSS a toujours été un partenaire privilégié des différentes institutions privées et publiques, notamment la NEF, organisme exécutant du ministre de l'Intégration sociale et de l'Autonomisation économique. Votre contribution, en mettant à la disposition de la NEF des ONG compétents, a contribué à offrir un service de qualité aux nécessités de la société. Mesdames et messieurs, MACOSS will be able to provide NGOs with a space for meetings, sharing of ideas, establishment of linkages, and strengthening of capacity. It will also serve, I hope, as a forum to harness creativity in the NGO sector, so as to generate innovation and benchmark with best practices obtained in other countries. I believe that this leadership center will be a venue for all NGOs which encounter so many difficulties to carry out their activities. Ki mo anvi lese, isi, nou vinn aprann kouma pou vinn bann vre leaders. E donk, mo pa pou pran plis letan. E mo pou konklir an dizan ki seki mo lir laba, Abdul Kalam dir, "Let us sacrifice our today so that our children can have a better tomorrow. All our contemporaries can have a better tomorrow." This is what makes us human. Et c'est ça le livre qu'on va lancer bientôt. Because we humans, we have a big heart. E se sa ki pou fer sa sant la gagn so lam. Mersi. Par ailleurs, le docteur Jean-Paul Lamboret, de nationalité belge, qui est aussi président de la Constellation, une ONG internationale, a profité de l'occasion pour lancer son livre What Makes Us Human. C'est Barlen Vayapouri, vice-président de la République, qui a procédé au lancement de ce livre, lieu dans la salle de conférence de la MACOSS.